makosa ya kuepuka mburafiki na mfiasai. Ile ni dawa kwanza tayari niza ipita kwenye peke mnajua Kuko makosa zenye ukaonesha bwanako ama bibi yako ni chanzo ya kukuchukia ama wewe kumchukia. Afavere ya makosa zenye mnaoneshana. Kwa mingi wanachanaka paski wanaambianaka zile makosa ama unaambia zile makosa bwanako mkutokujua. Ndio maana kitu ya kwanza hivi tu vinye viko semble les amis. Kitu ya kwanza ni wakati yenye mnakuwa watu wenye mtakuwa naambiana kweli. Msiambiane bongo mburafiki. Paske kule kuko mingi wenye bongo imebatawala. Anapenda kadanganye bibi yake ama bwanake kwa kila kitu. Paka so mingi viko hapa Bunia. Ananja danganya na bibi yake mwenyewe ataka fasi fulani sijue Butembo sijue wapi. Atinisaka jenga huko nyumba. Niko huko deja na parcelle. Siku kwa garso maveni. Olia kudanganya mtu. Kukitu yenye hauko nayo capable ki unaposha papa, umuna mwambie kweli. Cheri sina kitu, sina déplacement. Yo mbesi lenu, mko naenda luena magari juenda ona na bibi. Uko na rendezvous na kasheri, unakoblize wende luwe boda boda. Unailue. Kama uko na kinga, fa sorti kukinga na bibi yako vinishia pale. Omwe bibi na meyua kama we bwanake. Iko na muna gani? Bwanangu kujeo, iko na nini? Kama hauna kitu na velo, jikaze fa sorti atapa kwa bora munaikala hapa tu c'est pas un problème. Munaikala. Msikuwake na ile habitude nyemba garso kuwa nasema nitaonesha ule bibi combien de fois kina mimi kwa mwanaume. Hapana. Ukajikuta kwa mwanaume, c'est vrai kwa mwanaume, hauko mwanamke, umejishusha kwa kila kitu na kubidi mwenyewe unaishi. Usiende danganya mtu mwenyewe unapenda. Mimi namdanganya. Mafudu wanipende sana. Bagarsoma mingi jua kupenda mwanamke sana. Anatafika kwa watu waseme mimi naanza mdanganya kini shaka jenga ndio nimpende tena sana. Haiko bia baka. Baramoke. Ibwa nyie. Nyie. Mangwenu polo. Leo mnaanza fika kwa hatua ya kwanza danganya na wanaume kimko ba vierge kwa shimo kwa mtoboke. Si niliwaambia hapa niseme mtu yeye peke ndio mwenye anajidevierge. Na haujue unajidevierge na haujue. Orvalele ya mwanamke ni wakati yenye umechunga mwili yako bila kukuwa ni panapana kunemborte kitu. Hapa kuko basika wenye yeye akamaliza hii semene na akamatana na kulafa. Atrefio niko yeye kumaliza na 3 jours anaona mulisa reclamer il faut ne tafuta tu tena mshire tu amepake mafuta. Niko kitu yenye mimi naweza kuambia ukalichonga ama ukachunga ile mwili yako na njoo unajua valere yako wewe mwanamke. Usidanganyake mwanaume ke uko vierge na hauko vierge. Badadangu niliwaambia hapa teme moja na nikawafundisha kama. Huko secret zenye make hata wa garçon, hata upende garçon simwambie yake. Hata upende noke namuna gani. Huko secret zenye we dada usipimake mwambie. Niwaambie hizo. Bagaraso mwanje toka au mungu. Mwende. Niseme mara moja. Bagaraso habibahusu mkapenda mnakatala kufuata. Badada mimi nasema pole pole. Badada. Huko vitu yenyewe
usiambiake mugarso hata umupende mwenyewe. Maki ataseme ndakuoa hata umupende aye, usipimaka fiotola hata kidogo. Kitu ya kwanza usimwambiake kama ushaka kamatana mara ngapi. Zambi ni mbaya, ni mwanzo wa kupunguza upendo yule mwanaume kwako. Ukambiake ile neno garsoni kuambia kweli dada, uko unapunguza njoo upendo ya yule mwanaume. Hauipandishi, unaipunguza. Jua nini mimi naongea mimi naongea ile pole. Kila kitu inakuwa na sababu. Sababu wenyewe hata mimi nasema usimwambie kama ushakamatana mara ngapi. Ukamwambia useme nishaka kamatana mara 3 ama mara moja. Nikusema na mimi hata anapateli amana mkaza tu. Bagarso vile ndio biko msibarangani. Anazikazaka kukazi. Kila garso mwenyewe kwa hapa anapendaka wake mvierge. Bagarso kweli bon. Very. Na mtu anadeverje na watu. Hawana haya hata ya kusema. Wamekosa kama wangalina wapi. Acha niwaambie kweli, kila garçon anapendaka awake musika mvierge. Acha nikwambie kweli, hawezi oa mvierge na ushaka de vierge wengine. Il faut unasoloma kitu wenyewe ulipanda. Kama ulipenda maragi, il faut ununue maragi tu. Kama ni viazi ikuwe viazi. Hata upande mtambazi hakutaotaka muhogo hata vikuna mnogo. Jomana ukambia garso useme nishaka kamatana mara pili. Garso atajikaza akukaze mpaka tu akukamata na atakuvyolia kanikwambie kweli. Kaya dara ni moto hoke, tutafungulaka ve mgulu na kufuata pili. Basi nimeshia pale. Niwaambie kiukweli, wakati yenyewe unachunga mwili yako, hata kama ushakamatana mara 35, nikwambie kweli, usiambie kigarso hata umpendi yeye. Na wagarso mingi bana semere yaka make anazikazaka akukazi. Una hapo kwa bana wakazaka. Siri pardon niambie kama ushakamatana mara ngapi. Pardon sana niambie na sasa lala bebe. Usimwambiake umwe naisha. Kitu ya pili yenyewe usiambiake mwanaume hata umpende na mwana gani. Enga? Niseme tena? Hapana. Yengine ya kupata yenyewe usiambiake garso mwenye mwenye haya kuoa. Mwenye haya kuoa vile hata vile wengine ninaongea hapa uko obligé uviambie bwanako mnyuma. Kama hakayaka kuoa usikambia omwe inaisha. Kitu ya kufuata mnifuate kwa makini. Kitu ya kufuata wadada masikio shakata. Kitu ya kufuata iko kitu ya pili, usimwambiake parti faible ya kumwili yako. Ibwatile. Donc usisubutu akiata kidogo. Parti faible ya kumwili yako. Niwaambie kama juu ya nini? Mimi naongea kila kitu na sababu. Ukambia garso parti faible ya kumwili yako. Useme sheremi na rageli yako wapi? Wapi? Wani kukichwa. Sawa, sema tuendelea tumejua. Ule na rageli yako kukichwa. Donge ukenda guza kuna saida jana anakuwa bui pale. Alors
garso ukamwambia parti faible yako useme mimi na regeleaga kukichwa kisi yule amesema, atakuwa kana zikaza mkila rendezvous wakati mnaonana afuatilie tu ile kichwa. Ukwe excité pas na sema bwana nimepata njia sasa. Badala niwaambie kila mtu njoo mwenyewe kuna clear kwa miguu yake. Kama hautaki kukamatana na hautaki tu nisipatake kama message kama mtu kuniambia kwa radio, oh mimi kaka Enoki alenekazaka asikuwa napenda. Mkuwa na mekoma. Alenekazaka. Na nyinyi mnakuona mnapenda tukuone kwa wazi di. Hata niwaambie kweli, huku wakati yenyewe babandi wanaweza fika kweli. Wanakuta musika, wewe babandi wanafika kwa mfano. Wanakukutanisha mshambre pa na kisi mnalala buchi. Oho basi. Hata nikwambie yenyewe atawaza kule mbandi, hatawaza tena kufranga sana. Atawaza deja pale ku sex. Il faut toi kuenda yako. Na kama hautaki kukamatana huko mwanamke, hata kama mbandiko pale na hautaki tu, mwanamke iko capable kukufa hata kama hataki kukamatana. Iko capable. Kama tunazichunga useme vraiment mwili yangu ni kado ya bwanangu mwenye atanioa. Na ni vile tukamshaka kamata ile decision. Ba vierge oye. Aje Mungu wewe. Tucheke basi ya mwaeni. Tuendeleshe. Tucheke basi les amis. Les amis, niwaambie kweli, huko wakati yenyewe bandia anaweza fika kweli. Ba vierge oye. Muvierge azitangazake. Kila mtu mwenyewe nyamaza ndio muvierge. Wenyewe wote wenyewe mko nasema oye mko metrovokenyo. Yeah. Alors, bandia anaweza fika kwenu. Donc reflexion yake haitakuwa tena kufranga zenyewe linda kamata. Mezitakuwa pale tu kwa ile sex yako atasema jambie ukumu position mimi natosha mkango mimi naenda. Na kisi wasika wenyewe wanavaviolea kakule. Hawezi tangaza waseme bobali mvioleni infraction. Même des journalistes. Babandi wanaweza fika mparcelle fulani. Wanafika wanabeba franga, wanamba kila kitu, wanaviole na musika na mama. Hawata tangazaka information ke waliviole ule mama ama musika wao ni infraction na wanamufunga. Alors ni vitu yenye make ni secret mwa parcelle huko. Wewe mwanamke kama haupendi kukamatana, hata mbandi akufikie na hautaki na hata kuweza. Hata wasenge wakuye wafungule miguu wako hivi. Hata wadisi huku na wadisi huku hawata kuweza. Nyewe mnayua kwenye sex ya mwanamke huko. Siko mbali. Mpaka ufike kule. Njoo sale fikaye. Sasa wenyewe wanawaviolea kauku muma parcelle huko wakati babandi wanafika. Haikuwake kupenda hapo paske wanakupaka kifo. Makisema na kunishaka hivi mkisu waseme uchague kifo na violence. Utachagua nini? Ayama ambukifo. Mukisu inakuwa pale, ambu tunakuingiza moi kisu na huko naona. Alors, uchague kama unakamatana na sie au kama tukuua. Utachagua nini Omama kwenda. Pole. Tutie entre parenthèses. Alors, hata nikuambie kweli kupo wakati nyinyi garçon anaweza kuita mshapo. Alikuita yeye peke.
na ukazikuia Sheri, mimi napenda nikuone wewe peke peke unajipeleka mshato ukisha toka mzeme kaenoki atazikuwa napenda nivioledi wewe peke peke valianza kukukarese bien mzuri, unakuwa wewe peke peke na ulizipeleka mo unajitosha tena wewe peke peke. Lakini Sheri, sipendi unatosha kabluza unakatupa kule. Sipendi lakini sipendi unatosha na ka joka funga aka njoka ni haiko jo sutie wewe peke peke. Sheri, sipendi wewe peke peke tena maziba njoo unaweza atoleka kwa bwana. Unapenda wewe, unapenda Sheri, lakini mimi sipendi wewe peke peke pandalo, sipendi viato ukitandra sipendi wanafika ukamata mopa. Sheri, niko na mimba yako nikome wewe nyangarakata wewe mshenzi wewe peke peke njoo mwenyewe unajipeleka mshato ukazitosha, wakisha kubebesha mimba unapenda ufanye ukatalizwa nini? Probleme yenye iko c'est parce que hamonje kisikilizana. Garso akikwambia mkamatani, hiyo Mungu tena wa garso masura zinaanza kunjama. Pole. Banamuke garso akikwambia sema mfanye mapenzi na kuambia kwa sekre mwa sasa. Nga jiweza kumata bie tifuli ya sekre. Ule garso asikuzoaye wakati yenyewe anasema mkamatani. Je, Sheri, eske uko tayari kupokea chochote chenye kitatokea baada ya kukamatana? Atajibu nini? Si atajibu ndiyo. Sawa. Kitu ya kufuata Sheri, je, akasema ndiyo, unaiti kusema haina mbaya juu unayua ni mabongo tu kitu ya kufuata mwambie, je Sheri, avatu kamatani uko tayari kwenda limoya na wewe kunyumba ituende laka wazazi waturuhusie? Pale ndio kwenye anafuata kuwa marke anakosa na cha kuongea. Chenye wanarudishaka ni nini? Ikuwa mzazi wako ulipokuwa unatoka napendana kwa mjumbe mpaka tuende vambie. Si atarudisha vile. Mrudishie cha kufuata. Mwambie kwa roho ya upole, mwambie useme sheria. Ni baraka ya kukamatana inatokea kwa wazazi. Na ile kukamatana paske tulibalaga, tunaweza bebeshana mamimba, ule mtoto anaweza kuwa na mibaraka. Zuia kubebeshana kule mamimba mumanezortre kule, ndio unaenda zala na katoto direki kosa mbumo ni apata hii. Unaangalia babaka hana kuna mbumo. Les amis. Alors, uko unanifuata bien. Kama niliandika hii tena ya kusema makosa ya kuepuka urafiki na mfiasai. Usiambie nake bongo ni ya mbaya sana. Haiko mzuri sana. Kitu ya pili, usiongee familia yako vibaya kwenye bwanako. Amen. Unaenda ongea familia yako mbaya kwenye kuko bwanako, haizi kuoa. Tunatakuacha. Sheri uone. Sasa tulikuwa kwa mariage. Tati yangu alipatiaka muyumbani usumu akakufa. Maka na mie sanda lungaka na wewe, mimi nakufa Naanza kuacha. Mimi nakuacha niseme hapana, mie siko kuwewe. Maka na mie sanda lunga na wewe, unanipatia sumu. Hapana, havitawezekana. Na pale kuachana itakuwa haraka. Kitu ya kufuata, taenda kuzile pwe mbio. Msizuane kimwili ava mariage. Msijuane kimwili ava mariage. Niwaambie secret ya maisha.
sekre ya maisha ukajiepushaka na vile vitu. Kitu ya kwanza, unajiepusha na tamaa. Hata nikwambie kweli, maisha yako itakuwa kwa utaratibu. Ukajiepushaka na tamaa, maisha yako lazima itakuwa kalme, na hakuna kitu ama mtu wenyewe napaswa kuambeshe paske uliyejiepusha na tamaa. Kuko bana mke wenyewe make hapo yeye hajipake matrize. Garso akamwambia tukamatana juu ya upendo, anaitika haraka. Sherehe tukamatana. Ndio sherehe na mimi tu niko kiwe. Ndio. Sherehe na mimi tu niko na hamu yako, mimi tusifanye sana. Ache toka we unalaga sana. Kitu ya kufuata, usifate masemi ya watu. Njoo nyewe mnajua nyewe wote. Ukasemaka mpendani sana zaidi ya sana. Usikuwake mtu mwenyewe utakuwaka nafuata masemi ama maongezi ya baki. Iko mbaya, iko makosa. Bwanako, lakini nilikuwa kama mimi namuona na mwingine na weko pale chini tena magharibi tena na weko nakamatana. Acha nikwambie kweli, leo kama huko unaishi kule na mrafiki, usiwazie kama ni kila mtu ndio mwenyewe anapenda na kunaishi na wewe. Ndio maana kama kweli huko na mtu mwenyewe unapenda na ule mtu anakupenda, usitikake viishi hata kwambia sime viishi. Bembeleze, uulize sababu yenyewe iliacha vinaishi. Msionake mo kawaida tu bagarso kukuwa na balala kila mara na kila wakati. Ni kawaida. Kubwa kataisha ukustuka atakuwa na kiko pale. Hapana. Nibambie kweli, kisi nilikwambia valeur ya mwanamke ni wakati umepatia mwili yako heshima. Unajiheshimia wewe peke peke, wewe binafsi. Na ule bwana atakuheshimia paske ulijipatia heshima. Ukamkatalia atawaza kama kweshi akunde unakategeka na wengine wagarso. Na ukamutikia atakulala unapatiaka na wengine wewe. Uko unazikatala bure. Kitu ya kufuata, usielezee kila mtu probleme yako ya uchumba. Toujours des secrets. Surtout chez les femmes, mabunyumba. Iparmi ipo ya kufata. Usifate masemi ya batu. Vile vile, usielezee kila mtu probleme yako ya uchumba. Usikuwake mtu kukuwa natokesha kila secret, kila kitu wenye mnaongea, wewe utakuwa kwanza kuenda bambia. Koko eseka ya kusema sema, bwanako anakupatiaka bizu. Bwanangu nani? Jana. Bwanangu alinipatiaka bizu jana. Kamera. Bwanako akugusa kumazeba mama, uone bwanangu alinigusa kumazeba. Alue. Wewe peke peke si utakula na majido pale. Ona nilikuwa na mgarso akanigusa hapo kumazeba. Kule sine mtoto. Ni vyenu nyemba mbili, kama hautaki. Kitu ya kufuata, usiapuye mabetize za mchumba yako wewe. Usiapuye mabetize zinapitizia kiasi za mwako ama za wewe na rafiki yako. Kila betize unapenda kupatie valeur. Donc wewe unakuwa wewe ni wewe, mimi ni mimi. Nikaongea na nimeongea tu. Kamera. Ile iko temu ya kufuata. Na niko nakunya mai tena. Kwa mmoja kuendelesha hizi matema yani.